telespetadores, benvindu novamente mai iha programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba membru oitavu governu simu pose no mós notísia importante sira seluk. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Membru oitavu governu hamutuk 28 simu pose iha sesta-feira ne'e iha Palásiu Nobre Lahane. Maibé Xanana Gusmão no Alfredo Pires la marka prezensa. Ba auzénsia ida-ne'e, Primeiru-Ministru klarifika katak Ministru Estadu no Konselleiru Primeiru-Ministru no mós Ministru Rekursus Naturais sei simu pose iha segunda faze hamutuk ho membru sira seluk. Cumprir com lealdade as funções em que sou investido. Hafoin Prezidente Repúblika dekreta tiha lista membru governu ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru iha sesta-feira ne'e, governante 27 hamutuk ho Primeiru-Ministru simu pose husi Xefe Estadu iha Palásiu Nobre Lahane. Xanana Gusmão no Alfredo Pires ne'ebé antes ne'e naran inklui mós iha lista dahuluk ne'ebé fó sai iha Jornál Repúblika, maibé la marka prezensa sein justifikasaun. Maibé Primeiru-Ministru defende katak governante na'in-rua sei simu pose iha faze tuirmai. Deskulpa, ami sei iha tomada de pose ida seluk tan. Iha tempu ne'e, imi bele haree sé mak sei mosu iha ne'ebá. Iha tinan lima tuirmai. Dezafiu sei barak iha oin, maibé ami fiar katak povu Timor sei la husik ami la'o mesak. Antes ne'e, Primeiru-Ministru propoin ema 40 resin hodi hola parte iha oitavu governu, maibé Prezidente Repúblika deside hodi dekreta de'it governante 30, tanba governante sira seluk deskonfia hetan alegasaun ba krime balun. Desizaun Xefe Estadu nian hetan mós kontestasaun husi Prezidente Aliansa Mudansa ba Progresu, liuhusi karta ne'ebé Xanana Gusmão hakerek ba Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ne'ebé publika iha média sosiál. Fó hanoin fali katak Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão ne'ebé antes ne'e hatama ona karta rezignasaun ba Prezidente Repúblika, tanba sei asume knaar nu'udar Ministru Defeza iha oitavu governu mós ladauk simu pose. Maia Gusmão, Ferdi Soares, GMN. Eis-Ministru Defeza no Seguransa, José Agostinho Sequeira Somocho hateten, oitavu governu mak iha kompeténsia atu tau naran ba ró NRTL. Ministru Defeza no Seguransa José Agostinho Sequeira Somocho deklara asuntu ne'e bainhira husu kona-ba oinsá rezolve polémika naran Kay Rala Xanana iha ró NRTL, ne'ebé sétimu governu liuhusi Konsellu Ministru deside hodi apaga iha fulan hirak liubá. Ministru Somocho informa katak bainhira atu tau naran foun ba ró ne'e depende ba desizaun husi oitavu governu. José Agostinho Sequeira Somocho hato'o lia hirak ne'e iha Ministériu Defeza no Seguransa, Vila Verde, Dili. Ha'u hanesan la'ós ko'alia tan ida-ne'e tanba uluk kedas ida-ne'e la'ós kazu foun. Ne'ebé naran iha ne'ebá hela. Seidauk apaga ida. Ida-ne'e hanesan desizaun ruma mak sai ona ne'e hanesan la'ós atualizadu ona. Desizaun ne'e husi Estadu ka governu. Ne'ebé la'ós Ministériu Defeza i Seguransa. Estadu governu. Ne'ebé ne'e konsensu ida maka sai, la'ós Ministru Defeza i Seguransa maka deside. Karik atu tau fali naran saida? Naran kontinua, governu foun mak hateten. Antes ne'e, Komandante Jerál PNTL Komisáriu Júlio Hornai hateten nia parte la iha kbiit atu ko'alia kona-ba apaga naran Kay Rala Xanana iha ró refere. Ró NRTL ho ekipamentu militár kompletu ne'ebé oferese husi governu Xina ba Unidade Polísia Marítima. Oras ne'e daudaun para hela iha portu Unidade Polísia Marítima Nasionál Dili. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Prezidente Komisaun Polítika Nasionál Frente Dezenvolvimentu Demokrátiku, Agostinho Gomes, deklara ofisialmente disolve koligasaun. Deklarasaun ne'e fó sai iha segunda, loron 18 fulan ne'e. FDD ne'ebé kompostu husi partidu UDT, PUDD, Frente Mudansa no PDN, disolve ona hodi avansa ho bankada ketak-ketak. Razaun disolve hodi fahe ba bankada tolu iha Parlamentu Nasionál, tanba membru Parlamentu Nasionál husi UDT ho Frente Mudansa la koerente, la konsistente, la tuir étika, la obedese ba regras partidu, hodi foti desizaun mes-mesak. Tanba ne'e, Prezidente Komisaun Polítika Nasionál FDD, Agostinho Gomes, husu ba reprezentante partidu iha Parlamentu Nasionál bele hala'o polítika rasik, no forma rasik ida-idak nia bankada atu labele reprezenta FDD iha Parlamentu Nasionál. Te ho Frente Mudansa la koerente, la konsistente ho postura polítika ne'ebé mak ami deside, ne'ebé mak ami hatuur iha estatutu FDD nian. Sira la tuir étika partidu nian. La obedese ba regras partidu nian. Hodi hakat liu fali ba desizaun ne'ebé mak la'ós partidu nian. Entaun, FDD haree dehan katak polémika ne'e tenke hotu. FDD lakohi soe tan nia tempu, gasta nia enerjia para depois atu bá trata maka asuntu ida-ne'e. Tanba ne'e, FDD to'o iha konkluzaun ida katak tenke disolve. Antes ne'e, bainhira eleisaun ba kompozisaun meza Parlamentu Nasionál, deputadu António Benevides, husi PUDD, walkout husi plenária, hamutuk ho deputadu husi bankada Fretilin no PD. Enkuantu deputadu husi Frente Mudansa no UDT fó votus a favór iha eleisaun kompozisaun da meza. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN. Sétimu Governu Konstitusionál ho Igreja Katólika asina akordu no deklara ba públiku atu taka provizoriamente Santuáriu Nossa Senhora Maria Auxiliadora de Ramelau. Sétimu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Turizmu, Ministériu Administrasaun Estatál no Igreja Katólika asina akordu hodi foti desizaun taka provizoriamente fatin turístiku Nossa Senhora Maria Auxiliadora de Ramelau. Tuir akordu, fatin turístiku ne'e hahú taka iha loron 14 fulan Juñu to'o loron 7 fulan Outubru. Deklarasaun konjunta ne'e fó sai husi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Pasu Episkopál Lecidere, Dili. Relijiozas iha Dioseze Dili deklara, hodi responde ba akontesimentu iha Ramelau, no asegura nafatin sítiu refere nu'udar fatin sagradu, no iha poténsia hodi dezenvolve turizmu relijiozu ne'ebé sustentável, instituisaun tolu konjuntamente delibera rezolusaun ne'e hanesan tuirmai. Ida, repudia veemente ba atus hirak ne'ebé la di'ak pratikadu resentemente husi vizitante no peregrinu sira iha Santuáriu Nossa Senhora Ramelau, no apela ba komunidade hotu atu respeita no valoriza nafatin sítiu no espasu relijiozu refere. Suspende no taka provizoriamente asesu públiku ba Ramelau, hahú husi loron 14 fulan Juñu to'o loron 7 fulan Outubru, tinan 2018. Ministériu Turizmu Estatál, Igreja Katólika, inklui autoridade lokál, forma ona ekipa task force atu hadi'a kondisaun no asegura fatin refere. Primeiru, halo levantamentu ba iha fatin turístiku Ramelau ne'e. Segundu, halo, hamutuk ho ekipa tomak, halo regras para atu bele asegura duni funsionamentu fatin ne'ebá. Terseiru, estabelese organizasaun jestaun destinu turístiku iha Ramelau. Para nune'e inklui mós komunidade sira mai husi Maubisse ninian, husi Hatubuiliku, partisipasaun komunidade lokál importante tebes. I rezolusaun ne'e sei gia hotu, ema hotu-hotu atu bele oinsá ita bele hadi'a fila fali ita-nia mantein beleza, ita-nia foho lulik, foho Ramelau, foho santuáriu Nossa Senhora. Antesipadamente, Bispu Dioseze Dili Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hato'o mensajen ba ema hotu, liuliu sarani katólika, atu bainhira loke hikas fatin ne'e no hakarak ba vizita, tenke hadomi Na'in Feto Ramelau liuhusi kuidadu santuáriu refere. Wainhira loke fila fali dia 7 ne'e, sai mós momentu ida. La'ós de'it sa'e rame-rame, mas momentu ida mós atu nu'udar sarani, hanoin tempu ida mós ba sarani dioseze no sarani ne'ebé iha devosaun boot ba Na'in Feto, atu ita halo reparasaun espirituál ida. Ne'e katak sá? Katak durante ne'e ita-nia atitude, ita-nia komportamentu, hahalok hirak ne'ebé ita halo ladún nu'udar sarani nian, iha momentu ida-ne'e ita mós nu'udar sarani hamutuk, hakru'uk ho haraik an, hodi monu ain ba Na'in Feto, ba ita-nia hahalok hirak ne'e. Akordu ne'ebé parte tolu estabelese, sei husik hela ba governu foun atu bele kolabora urjente, hodi bele hadi'a kondisaun fatin turístiku relijioza sai nu'udar prioridade ida. Lolita Cabral, Ferdi Soares, GMN. Eis-Ministru Saúde Rui Maria de Araújo haree diretamente rede internet ne'ebé monta iha Sentru Saúde Vemasse Osso Kele, Loilubu, no Ospitál Referénsia Baucau. Rede internet ne'e atu fasilita rejistu servisu saúde eletrónika ne'ebé Ministru Saúde implementa iha sentru no postu saúde, inklui ospitais sira. Ministru Saúde Rui Maria de Araújo hateten, rejistu servisu saúde eletrónika ne'e atu fasilita médiku sira oinsá halo asisténsia saúde ba komunidade ho di'ak no kualidade. Rede de internet ne'ebé ita monta ba sentru de saúde sira hotu iha munisípiu Baucau nia laran, atu bele fasilita utilizasaun rejistu eletróniku de saúde ne'ebé ita introdús hahú kedas 2015 mai to'o agora, hodi kada sidadaun iha ninia rejistu ida, hodi nune'e fasilita atendimentu de saúde. Portantu, ida-ne'e ita haree, horiseik iha Vemasse, depois ita haree mós rede de internet ne'ebé monta iha Hospital de Referénsia Eduardo Ximenes, ita haree mós iha Sentru Saúde Riamare, i empreza ne'ebé Ministériu Saúde kontrata atu monta rede de internet ne'e, monta iha sentrus de saúde ne'ebé iha munisípiu Baucau ne'e hotu ona, falta mak iha Wailili, tanba Wailili parese ke iha problema eletrisidade, tanba ne'e mak seidauk monta kompletu. Maibé rede ne'e agora funsiona. I signifika iha sentru de saúde ne'e bele halo ona konsultas liuhusi sistema rejistu eletróniku de saúde, hodi nune'e fasilita informasaun médika husi pasiente sira ne'ebé ita halo atendimentu. I depois ida-ne'e fasilita mós kontinuidade de servisu husi sentru de saúde ba ospitais sira iha Timor laran tomak ne'e. Portantu, ida Iha fatin hanesan, Diretora Ezekutivu Hospital Referral Baucau, Elizabeth Leto, konsidera sistema rejistu servisu saúde eletrónika ne'e di'ak tebes, tanba bele fasilita médiku sira atu halo servisu ho lais no kualidade. Sistema ne'e mós bele ajuda médiku sira hodi hatene kle'an kona-ba sintoma husi pasiente sira-nian, molok halo tratamentu no fó reseita. Ha'u atu hato'o de'it katak kona-ba ida-ne'e, rejistu saúde família, sistema dijitál ne'e, mai ha'u orgullu tebes tanba primeiru, ita sistema ne'ebé mak lalais. Primeiru sistema ne'ebé mak lalais, segundu, bainhira iha pasiente ne'ebé mak mai, por ezemplu, se ami ospitál, ami simu pasiente husi munisípiu haat, hanesan Baucau, Viqueque, la presiza tan lori tan surat-tahan barbarak, ne'ebé mak baibain sira tenke lori, i kuandu sira haluha, problema boot ne'ebé mak ami-nia kolega sira, médiku sira, enfermeiru sira, emerjénsia hasoru tanba bainhira la iha status ne'ebé mak sira lori husi CHC ne'ebé mak referral, entaun labele haree mós moras ka atendimentu ne'ebé mak iha CHC hala'o ona. Mas ho sistema ida-ne'e, ita hatene de'it, pasiente ne'e hatene de'it ninia nomor PIN, klik ba, ita bele haree ona ninia istória, riwayat moras ne'ebé mak nia husi uluk, no mós to'o ida-ne'e hetan mai ne'e, i nia hetan ona tratamentu saida, ita bele hatene hotu. Ida-ne'e mai ami hanesan, bahasa Indonesia kan dia mempermudah loos kolega sira para atu halo kontinuasaun ba tratamentu ba iha pasiente ne'ebé mak mai iha ospitál. Entretantu, rejistu servisu saúde eletrónika ne'e, médiku sira hatama númeru PIN husi pasiente sira, no bele asesu istória moras. Almeida dos Santos, Jaime dos Santos, GMN. Prestasaun servisu membru governu dawalu la di'ak ba públiku, lideransa másimu AMP sei halo substituisaun urjente. Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noe informa, daudaun ne'e koligasaun Aliansa Mudansa ba Progresu aprezenta ona lista membru governu dawalu ba Prezidente Repúblika. Maibé Araun Noe mós rejeita katak estrutura governu dawalu ne'ebé fó sai iha média sosiál ne'e la loos. Estrutura ne'ebé fó sai, tenke fó sai ofisialmente husi lideransa másimu AMP nian. Tanba ne'e maka ha'u hakarak dehan katak estrutura ne'ebé iha ne'e la loos. Nomeasaun ne'e nomeasaun polítika. Agora kabe ba lideransa másimu sira-nia konfiansa, nia nomeasaun, ya, ezekuta, depois ita haree, se la bele, ya, ita bele halo substituisaun, ne'e buat prosesu normál, ne'e. La'ós be nia tuir iha ezame maka manán, depois ba iha ne'ebá, ho nia mandatu tinan 5, be tenke kumpre to'o tinan 5. Mas nia nomeasaun polítika, konfiansa polítika. I bele iha momentu ida, lideransa sira lakon konfiansa polítika, ya, tenke bele hasai. Ne'e buat prosesu normál iha demokrasia. Kona-ba preokupasaun públiku katak estrutura governu dabaluk boot liu hodi fó impaktu ba Orsamentu Jerál Estadu, Arão Noe hatán ida-ne'e kompeténsia partidu ne'ebé mais votadu. Nela Estapo, Lamberto da Silva, GMN. Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura deside avansa ho bankada ualu. Bankada ualu Kinta Lejizlatura ne'e mak hanesan bankada CNRT, Fretilin, PLP, PD, KHUNTO, PUDD, Frente Mudansa no UDT. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noe admite situasaun ida-ne'e, tanba hanesan prezidente kumpre de'it saida mak regula ona iha rejimentu Parlamentu Nasionál. Kinta Lejizlatura agora iha bankada ualu. Bankada Fretilin, bankada PD, bankada CNRT, bankada KHUNTO, bankada PLP, bankada PUDD, bankada UDT, ho bankada Frente Mudansa. Ne'ebé agora tanba koligasaun rua ne'ebé ke hetan asentu parlamentár liuhusi eleisaun 12 de maiu, mai iha Parlamentu bazeia ba rejimentu artigu 11, númeru 1 ho 2, sujere para husu para atu harii bankada ketak-ketak. Tuir ajenda iha kinta-feira semana ne'e, Parlamentu Nasionál sei realiza plenária estraordinária hodi deside kona-ba komisaun permanente sira. Nela Estapo, Lamberto da Silva, GMN. Prezidénsia Fórum Inspesaun Ekonómika CPLP hamutuk ho AIFAESA nu'udar membru reprezentativu iha Timor-Leste organiza inspesaun konjunta ba otél no restaurante iha área Branka Dili. Inspesaun ne'e ekipa konjunta konsege identifika sasán balun ne'ebé liu prazu, hanesan susubeen ho marka Milk, inklui bebidas balun. Koordenadór AIFAESA Abílio Sereno hateten, inspesaun ne'e la'ós halo de'it iha Timor, maibé hala'o mós iha nasaun membru CPLP atu hatudu kapasidade organizasaun ida-idak nian iha uzu instrumentu hodi halo inspesaun. Membru Fórum Inspesaun Ekonómika CPLP nian. Nia iha dia 3 ho, dia 2 ou 3 de novembro 2016, nia eleitu hanesan vise-prezidente fórum ne'e nian. Prezidente fórum ne'e maka Portugal, be liuhusi ASAE. I prezidénsia maka hatún planu ida mai ami, ba membru sira hotu-hotu para halo asaun ida konjunta, asaun konsertada. Portantu, ba membru CPLP hotu-hotu, iha oras ida, 9 horas ne'e, loron ida ohin, hotu-hotu tun para halo inspesaun ida ba otél ho restaurante iha tasi-ibun. Tuir be koordenasaun husi prezidénsia nian ne'e, maka AIFAESA halo inspesaun ida-ne'e. Inspesaun ida-ne'e nia objetivu saida? Inspesaun ne'e tuir ami haree objetivu para hatudu ba membrus hotu-hotu kapasidade organizasaun ida-idak nian, instrumentu saida maka uza para hodi halo inspesaun ne'e, rekursus umanus oinsá, nia kapasidade to'o ona ne'ebé, para be membrus hotu-hotu atu hatene kapasidade ida-idak nian. Wainhira ita presiza atu husu tulun ba malu iha área formasaun. Inspesaun ne'ebé ekipa konjunta ne'e hala'o ba restaurante sira iha aldeia Karugu Lau, Área Branka, suku Meti-Aut, mak hanesan Hotel Timor Top, Restaurante Blue Ocean Beachside, Casa Bar, no Restaurante Graciano. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo promulga dekretu-lei hodi regula transporte públiku husi Atambua mai Timor-Leste. Transporte públiku sei selu taxa no taka stiker mak bele autoriza tama mai Dili. Diretór Nasionál Seguransa Rodoviária, Superintendente Asistente Ismael Babu hateten, Dekretu-Lei númeru 28/2017 ne'ebé Prezidente Repúblika promulga iha loron 2 fulan Agostu tinan 2017, hodi halo kontrolu ba sirkulasaun viaturas entrada no saida territóriu nasionál, sei implementa iha tempu badak. Bainhira kareta atu tama mai Dili, dokumentus kareta ka motorizadas sei rekolla husi Polísia Tránzitu no sei entrega billete ida hodi taka stiker ba kareta atu bele sirkula iha Timor-Leste. Bainhira atu fila fali ba Atambua, polísia sei entrega hikas dokumentus ba kondutór. Ita-nia atuál Prezidente da Repúblika promulga ona iha Dekretu-Lei númeru 24, ou 28, 2017, iha dia 2 de agosto tinan liubá, aprova ona rejime kontrolu de sirkulasaun de viaturas, entrada e saída do território nacional. Hanesan iha ona lei, iha regras ona. Iha tempu badak, ami sei implementa. Nia halo sirkulasaun 24 horas, ou loron ida, nia selu 2 dólar. I se loron rua, 48 horas, nia selu 3 dólar. I 62 horas, i loron sirkula loron tolu, nia selu 5 dólares. I nia sirkula i 96 horas, i se ba kompara ba 4 dias, nia selu 7 dólar. I 120 hora, ba loron lima, nia selu 15 dólar. Ne'e ba viaturas lijeira, motosiklu i siklomotór. Depois ba fali, tarifa de sirkulasaun temporária referente veíkulu pezadu, kareta boot sira. Ne'e mak hanesan, nia sirkula 24 horas, loron ida, selu 5 dólar. Se nia sirkula loron rua, 48 horas, nia sei selu 7 dólar. I nia sirkula 62 horas i 3 dias, nia selu 10 dólar. Se nia sirkula 96 horas, kompara ba 4 dias, nia selu 20 dólares. I depois nia sirkula 120 horas, ou kompara ba 5 dias, nia selu 30 dólar. Depois se nia sei sirkula loron liután, nia halo estensaun, nia sei selu aumenta tan tuir tarifa ida-ne'e. Entretantu, tipu stiker ne'ebé sei taka ba kareta no motór ho kór mean, ho durasaun ba sirkulasaun durante loron lima nia laran. Stiker kinur ho nia prazu sirkulasaun durante loron haat, stiker azúl loron tolu, stiker modok loron rua, no stiker abu-abu ka malahuk ba loron ida. Tarifa ba taxa sirkulasaun durante oras 14 ba kareta no motór sei selu dolar amerikanu 2. Sirkulasaun ba loron rua sei selu dolar 3. Sirkulasaun loron tolu sei selu dolar 5, loron haat sei selu dolar 7, no loron lima sei selu dolar 15. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé de Jesus sei aprezenta proposta ba Konsellu Administrasaun Parlamentu hodi hola kareta foun ba deputadu kinta lejizlatura. Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Noé konsidera Parlamentu Nasionál hanesan segundu órgaun soberania Estadu, tanba ne'e presiza transporte ba deputadu sira atu hala'o knaar ba mandatu tinan lima. Ho konsiderasaun ne'e, Arão Noé sei lori proposta ba Konsellu Administrasaun Parlamentu Nasionál atu aprova hodi hola kareta ba deputadu sira. Problema ida ke ohin ami mós ko'alia, ha'u halo sekretáriu jerál aprezenta mós, para oinsá buka solusaun ba rezolve transporte ba hodi dignifika o segundu órgaun soberania Estadu ne'e nian. Tanba ne'e mak solusaun ne'e mak ami sei buka para bele rezolve tempu badak. Ya, ida-ne'e asuntu ne'e sei lori ba iha Konsellu Administrasaun. Konsellu tanba tuir lei katak Konsellu Administrasaun sei aprova ne'e. Prezidente Parlamentu lori ba reuniaun, Konsellu Administrasaun, Konsellu deside ezekuta. Orsamentu atu hola kareta foun ba deputadu sira-ne'e prevee iha terseira lejizlatura ne'ebé mak tau ona ne'e ka sei halo fali foun? Orsamentu ne'ebé ne'ebá ne'e kaduka tiha ona iha 2017, kuandu fim do ano. Agora daudaun orsamentu la iha. Ya, kontratu ida uluk suspende tiha ona. Entaun tenke tau orsamentu foun mak bele halo akizisaun foun. Labele uza orsamentu anteriór hodi halo akizisaun iha agora tanba orsamentu ida-ne'e ne'e kaduka tiha ona iha fim do ano 2017. Entretantu, kareta Prado ne'ebé deputadu kuarta lejizlatura uza, to'o oras ne'e deputadu balun seidauk entrega ba Parlamentu Nasionál. Nelis Tapo, Lamberto da Silva, GMN. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Informasaun Polísia Munisípiu Dili ezekuta mandadu detensaun husi tribunál hodi kaptura joven inisiál ZJ ne'ebé deskonfia envolve kazu furtu agravadu. Servisu Informasaun Polísia kaptura suspeitu ZJ iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili, kuaze iha tuku 1 meiudia, bainhira suspeitu atu desloka ba estranjeiru. Hafoin kaptura, polísia hetan pasta ida nu'udar evidénsia no lori kedas ba presta deklarasaun iha kuartél PNTL munisípiu Dili. Informasaun husi pesoál Servisu Informasaun Polísia ne'ebé halo investigasaun hateten, pasta suspeitu ne'ebé polísia rekolla hetan osan barak mak iha laran. Kona-ba kuantidade osan refere, Komandu PNTL munisípiu Dili seidauk bele informa ba média. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Servisu Informasaun Polísia Munisípiu ezekuta mandadu detensaun husi tribunál ho númeru NUC 0344/18 DICMR. Mandadu detensaun husi tribunál ne'e mak fó dalan hodi kaptura joven ho inisiál ZJ ne'ebé deskonfia envolve kazu furtu agravadu. Napoleão Xavier, Joel da Costa, GMN. Deputadu Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura aprova sentimentu deslokasaun Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba Indonézia. Deputadu Kinta Lejizlatura Parlamentu Nasionál aprova deslokasaun Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo ba estranjeiru ho votus a favór 62, kontra 0 no abstensaun 0. Prezidente Parlamentu Nasionál Aarão Noé Amaral deklara pasa bazeia ba artigu 95.3 alínea H hodi fó autorizasaun ba Prezidente Repúblika atu halo vizita Estadu. Só Prezidente ninia karta mai solisita de'it atu halo asentimentu husi Prezidente Parlamentu Nasionál atu nune'e Sua Exelénsia Prezidente Repúblika bele desloka ba vizita ofisiál ne'ebé ke realiza ona, atu realiza dia 27, i tuir informasaun Sua Exelénsia Prezidente Repúblika nian horisehik, katak ida-ne'e konvite ida ne'ebé ke hato'o husi Señór Prezidente da Repúblika Indonézia nian, tanba ne'e maka Prezidente Repúblika atu kumpre konvite ne'ebé ke Sua Exelénsia Prezidente Repúblika Indonézia nia pedidu. Tuir planu, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sei desloka ba Indonézia iha loron 27 to'o loron 30 fulan Juñu tinan ne'e. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN. Governu portugés apresia pesoa eminente G7+ Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé konsege konsolida pás iha país membru G7+ iha Áfrika. Apresiasaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hafoin partisipa inaugurasaun sede permanente G7+ nian iha Lisboa, Portugal. Sekretáriu Estadu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Teresa Ribeiro, hato'o apresiasaun ne'e relasiona ho esforsu pesoa eminente G7+, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé konsolida pás ba nasaun konflitu no pós-konflitu sira iha Áfrika. Governante portugés ne'e informa liután Xanana Gusmão nu'udar eis-líder rezisténsia timorense, ne'ebé koñesidu iha mundu internasionál, ne'ebé iha kapasidade atu rezolve problema konflitu iha nasaun frájil sira. Acho que foi uma ideia absolutamente magnífica. Acho que o Xanana Gusmão, que é um homem muito, primeiro, muito conhecido em toda a comunidade internacional, com um passado ilustríssimo, e percebeu esta máxima de que a união faz a força. É algo que ele trouxe com todo o vigor para dentro deste grupo, foi capaz, por força da sua projeção internacional, mobilizar a vontade destes 20 países, deste grupo de 20 países, e claro está, isso é algo que merece todo o nosso apreço. Entretantu, Embaixadora Timor-Leste iha Portugal, Maria Paixão Costa, informa liután, ho estabelesimentu organizasaun G7+ konsege rezolve ona problema husi nasaun frájil sira, liuhusi pesoa eminente Kay Rala Xanana Gusmão. Ita haree katak nasaun barak maka, nasaun balu ke la'o daudaun kona-ba sai ona hosi frajilidade i komesa atu tama ona iha faze ida ke hanesan mós Timor-Leste daudaun. Ita haree Serra Leoa foin daudauk ne'e halo sira-nia eleisaun, baibain kuandu iha eleisaun sempre iha dezorden, sempre iha funu, sempre. Mas agora sira eleisaun foin daudauk ne'e pás loos. Se ita konsege hasai hosi frajilidade ida-ne'e, i sira rasik sente katak konsolidasaun da pás iha sira-nia rain importante, ida-ne'e ha'u hanoin buat ida ke di'ak, ita bele, ita iha ema ida ke ita tenke fó atensaun maka'as liu, hanesan ohin, governantes portugueses sira mós hatete katak imi sorte, imi iha imi-nia eminent person, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé ema ida karizmátiku, ema ida ho ko'alia de'it, ema sira seluk, povu sira seluk, bele ona be tuir nia, i bele ona monu, i bele mós konsolida sira-nia pás. Ne'e importante tebetebes, ita tenke haree kuidadu ita-nia líder ne'ebé ke karizmátiku, ne'ebé bele konvense povu seluk, tanba sá mak labele konvense ita-nia rain. Ita mak tenke sai ezemplu, para depois sira seluk bele tuir. Antes ne'e mós, ONU liuhusi nasaun Eslovákia no Áfrika do Sul konvida pesoa eminente Ziggy Sete Mais Kay Rala Xanana Gusmão ba Kuartél Jerál ONU iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, hodi halo intervensaun kona-ba reforma setór seguransa no harii pás no sustentasaun ba pás. ONU konvida tanba rekoñese pesoa eminente Ziggy Sete Mais Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar figura mundiál ne'ebé kontribui ona ba pás iha nasaun konflitu sira, liuliu nasaun membru Ziggy Sete Mais iha kontinente Áfrika nian. Anito Soares, GMN. Governu portugés apoia organizasaun Ziggy Sete Mais estabelese ona sede reprezentasaun permanente iha Lisboa, Portugal. Ho estabelesimentu sede ne'e bele fasilita servisu organizasaun Ziggy Sete Mais hodi apoiu nasaun frájil sira iha Europeia, Áfrika no Ázia. Ziggy Sete Mais hanesan organizasaun intergovernamentál internasionál ne'ebé halibur nasaun sira ne'ebé sei iha konflitu nia laran no foin sai husi konflitu, hodi halibur ideia koletivu nune'e apoiu malu sai husi konflitu no hakat ba konstrusaun Estadu. Organizasaun ne'e estabelese tan sede permanente reprezentasaun iha Europeia, ne'ebé lokaliza iha Alcântara, kapitál Lisboa, Portugal. Sede ne'e oferese husi governu portugés liuhusi Kámara Munisipál Lisboa ba Ziggy Sete Mais hodi fasilita atividade servisu organizasaun ne'e nian. Sekretária Estadu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Portugal, Teresa Ribeiro hateten, Portugal disponivel apoiu inisiativa organizasaun Ziggy Sete Mais hodi alarga nia sede iha Europa. O grupo G7+, afirmar a centralidade do nosso país, a centralidade geográfica, a sua ligação à África, ao Atlântico, mas também, naturalmente, à Europa. Portugal, no âmbito do exercício da sua política externa, estará sempre disponível para apoiar, naquilo que puder, as iniciativas do G7. Portugal tem uma larga experiência de cooperação com um conjunto alargado de países, e estou certa que dirá presente sempre que o G7 entender que Portugal pode ser útil no desenvolvimento de determinada iniciativa ou na concretização de uma determinada ação, quer a nível nacional, quer a nível regional, quer a nível global. Entretantu, Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, agradese ba Estadu no Governu portugés, liuhusi Kámara Munisipál Lisboa, ne'ebé apoiu ona organizasaun G7+, hodi estabelese ona sede permanente iha Lisboa, Portugal. Helder da Costa afirma ho reprezentasaun sede iha zona europeia ne'e bele fasilita di'ak liután servisu membru país G7+, hodi partilla esperiénsia nasaun frájil sira, nune'e bele apoiu malu sai husi konflitu. Sede ka reprezentasaun G7+ nian Lisboa ne'e, sai hanesan aktu de jenerozidade ida husi Estadu no Governu portugés. Ne'e duni ita agradese, ne'e, família boot G7+, ho Estadu membrus 20, agradese ba jenerozidade ba Câmara Municipal de Lisboa, no mós Estadu portugés, ho Governu portugés, ida-ne'e liuhusi G7+ ita partilla esperiénsia ho rai sosiál. I rai sosiál gosta rona mós. Ema la'ós rona de'it buat di'ak, mas rona mós haree dezafius ne'ebé ke ita enfrenta, hodi nune'e ita bele partilla. Portantu, liuhusi kooperasaun bolu dehan frájil a frájil, i sede Lisboa sei sai hanesan sentru de aprendizajen, sentru de partilha das informações ba malu, hodi nune'e ita bele ajuda malu país pós-konflitu sira-ne'e bele hakat sai husi reziliénsia, bele ba hakat sai husi períodu frajilidade, bele ba reziliénsia. Ho estabelesimentu sede reprezentasaun permanente organizasaun G7+ iha Lisboa ne'e bele presta servisu di'ak liután ba nasaun sira ne'ebé iha konflitu no pós-konflitu iha Ázia, Europa, Áfrika no mós Amérika. Anito Soares, GMN. Defensór Públiku Jerál Sérgio da Costa Horne hateten, Prezidente Repúblika kompeténsia uza direitu prerrogativa atu halo fiskalizasaun ba proposta Primeiru-Ministru indizitadu Taur Matan Ruak. Defensór Públiku Jerál Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Sérgio da Costa Hornai, ko'alia asuntu ne'e relasiona ho karta kontestasaun líder másimu AMP, Kay Rala Xanana Gusmão, no Primeiru-Ministru indizitadu Taur Matan Ruak ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú Olo. Iha karta ne'e atu kontesta desizaun Prezidente Repúblika kona-ba pose oitavu governu konstitusionál, inklui lista naran ne'ebé Prezidente Repúblika hasai husi proposta Primeiru-Ministru indizitadu Taur Matan Ruak. Sérgio Hornai dehan, timoroan hotu tenke respeita servisu Prezidente Repúblika, tanba lei fó dalan atu halo fiskalizasaun ba aspetu polítika no jurídika husi proposta Primeiru-Ministru indizitadu. Maske nune'e, Sérgio dehan, Konstituisaun RDTL no lei sira mós fó fatin katak, bainhira ema ruma la satisfás, iha dalan própriu atu hakotu problema ne'e. Ida hanesan sidadaun, ita hotu-hotu tenke respeitu ba iha órgaun hanesan prezidénsia ninia servisu, mai husi ita ninia governu rasik hanesan Primeiru-Ministru, iha plena podér atu halo, aprezenta proposta lista kandidatu sira. Mas, por outro lado, Prezidente mós, Prezidente ne'e Na'i Prezidente da Repúblika, iha kompeténsia para atu bele uza ninia prerrogativa ne'ebé maka iha, atu halo fiskalizasaun ba buat balu ne'ebé mak tuir husi perspetiva polítika no mós jurídika ninian karik iha relevánsia. Portantu, ha'u hakarak lakohi aprofunda to'o iha ne'ebá, maibé ita hotu-hotu tenke depozita ba iha ita ninia órgaun ezekutivu, hanesan Primeiru-Ministru ne'ebé mak indizitadu, no mós ba iha órgaun prezidénsia ninian, ne'ebé mak prezidente una ida de'it, para atu bele halo desizaun tuir konviksaun ne'ebé mak Prezidente da Repúblika halo. Antes ne'e, Primeiru-Ministru indizitadu Taur Matan Ruak aprezenta lista membru oitavu governu hamutuk 42, no 30 mak hetan pose, Prezidente hasai 12. Nelistapo, Lamberto da Silva, GMN. Padre Martinho Gusmão pesimista ho membru oitavu governu ne'ebé tuir nia haree katak maioria la iha abilidade espesiál iha kargu ne'ebé asume. Situasaun ne'e bele halo governu ne'e monu iha dalan klaran. Padre Martinho Gusmão hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa programa Grande Entrevista GMN TV iha Estúdiu 2 Bebora, Dili. Nia dehan governasaun efetivu tenke koloka ema ne'ebé iha duni abilidade iha ministériu relevante, atu nune'e bele rezolve problema povu, la'ós kria problema ba povu. Padre Martinho mós kompara postura oitavu governu todan liu, hanesan ho kareta ne'ebé tula sasán nakonu no sei sa'e subida maibé patina iha fatin. Governasaun kuandu efetivu, labele bou ema hamutuk, i depois bou ema hamutuk ho la iha deskualifikasaun kualitativa, signifika ita tau ema dala ruma la tuir ninia abilidade ou skill, i ida-ne'e nia em vez de halo kareta ne'e la'o, nia halo kareta ne'e pezu sa'e be fatuahi ne'ebá nia sa'e la di'ak. I povu hein iha fatuahi nia leten, ita lori hahán sa'e bá, kareta patina hela de'it iha bekor, la sa'e. Sei patina. I ha'u hanoin governu ida-ne'e sei halo com que Estadu ne'e aguenta ema ne'ebé, em vez de rezolve povu nia problema, lae, rezolve sira-nia problema, la hotu rai hela de'it. Agora ita hili ema atu rezolve ita-nia problema, mas ita hili ema atu aumenta ita-nia problema. Lista membru oitavu governu ne'ebé aprova husi Prezidente Repúblika no hetan pose ba dahuluk iha Palásiu Nobre Lahane, Dili, hamutuk 30. Kompostu husi ministru na'in 13, vise-ministru na'in ualu, no sekretáriu Estadu na'in sia. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN. Servisu Investigasaun Kriminál promove kazu alegasaun na'ok osan Ministériu Públiku, tanba ne'e Ministériu Públiku orienta polísia halo kapturasaun ba suspeitu bainhira tenta atu halai ba estranjeiru liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili. Suspeitu ZJ hetan kapturasaun iha kinta-feira, loron 21 fulan ne'e, antes nia konsege halo check-in iha aeroportu. Oras ne'e suspeitu detein hela iha sela polísia Caicoli, Dili. Polísia mós prende osan kuaze 8000 ne'ebé mak suspeitu ne'e lori, inklui moeda Indonézia, Malázia, no mós dolar amerikanu. Seksaun investigasaun garante segredu prosesuál, tanba suspeitu hanesan pesoa ne'ebé deskonfia komete krime, ho nune'e labele temi nia mai husi munisípiu ne'ebé. Kaptura tanba iha indikasaun forte katak nia komete iha krime furtu na'ok. Ne'e tanba ne'e maka Komandu PNTL Munisípiu Dili liu Seksaun Investigasaun Kriminál promove prosesu ne'e ba iha Ministériu Públiku i orienta katak tenke ser halo kapturasaun ba nia tanba nia komete krime ne'ebé mak temi ne'e. I embora ida-ne'e, nia prepara ona para atu ba estranjeiru. Tanba ne'e maka Komandu PNTL Munisípiu Dili depois hetan informasaun ida-ne'e, i promove lalais para kaptura nia, i submete nia ba prosesu investigasaun kriminál. Tanba ne'e maka orsida ita ba aeroportu, ita kaptura nia, i lori fila fali mai Komandu PNTL Munisípiu Dili, agora daudaun submete ba detensaun PNTL nian, 72 horas, depois hotu tiha sei aprezenta ba Ministériu Públiku. Sin, komandante, horiseik mós polísia konsege rekolla mós evidénsia hanesan pasta ida ne'ebé maka dehan deskonfia iha laran ne'e iha osan. Mais ou menus karik iha osan, montante hira mak iha laran? Tuir komandante nia Informasaun ne'ebé ami simu katak osan ne'e montante kuaze furtu agravadu ne'e liu 1000 dólar ba leten, liu 1000 dólar ba leten. Portantu, ida-ne'ebé maka agora daudaun iha PNTL nia liman ne'e, por volta de 8000 hanesan, 8000 hanesan, 8000 hanesan, mak agora daudaun iha liman. Portantu, orsamentu ne'e la'ós dólar de'it, maibé orsamentu husi Indonézia nian, orsamentu husi Malázia nian, nune'e mós orsamentu dólar Amérika. Portantu, totál hamutuk 8000 e tal. Hafoin detensaun oras 72, tribunál sei halo primeiru interrogatóriu ba suspeitu. Napoleão Xavier, Joanico Pinto, GMN. Komunidade suku Failebo, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, seidauk asesu eletrisidade. Xefe suku Failebo, Marcelino da Cruz, informa impedimentu ba kestaun ne'e tanba veteranu sira hadau malu projetu instalasaun eletrisidade. Komunidade suku refere kontinua preokupa ho asuntu eletrisidade tanba sente diskriminadu. Problema eletrisidade mós difikulta tebes komunidade, liuliu estudante sira susar atu estuda iha tempu kalan. Tanba ne'e komunidade suku Failebo husu oitavu governu konstitusionál ne'ebé sei lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak atu konsidera problema ne'e. Ami durante iha ne'e, ami eletrisidade la tama ami iha ne'e, ami utiliza ami iha ne'e, ami be esforsu an ida-idak nia uma-kain, buka menus atu hola de'it be sá tenaga surya ne'e, ida-idak esforsu nia an de'it atu ba tenaga surya, maibé ami hanesan eskola, hanesan ami atu halo tugas ruma, araska tebes tanba ahi la iha. Ami hanesan iha lap ruma mós cas ba ne'ebé, araska. Ami halo ami-nia proposta balu mós araska tebes, ami tenke buka tempu ba Dili, ba munisípiu, ami halai ba Railaco. Ida-ne'e, ne'ebé ami-nia preokupasaun tenke eskola sira-ne'e, klínika, buat sira-ne'e mais ou menus iha, maibé preokupasaun liuliu ne'e mak ba ahi, eletrisidade ne'e. Eletrisidade. Ita ema bazeia ba edukasaun tenke presiza ahi. Ami-nia dokumentus agora daudaun tau hela ne'ebá to'o agora, seidauk aprova, derrepente besi ne'e tama mai sai ami hakfodak. Prontu, atu soran fali ami povu ho veteranus, entaun sente la di'ak ami dehan husik hela de'it, ba ita haree, hein mak governu. Xefe suku Failebo Marcelino da Cruz mós preokupa ho situasaun ne'e no informa katak buat ne'ebé sai impedimentu ba instalasaun eletrisidade ne'e mak kauza hadau malu projetu husi veteranu sira. Ho situasaun ne'e mak lori komunidade iha suku ne'e kontinua moris iha nakukun laran. Iha ne'e durante ne'e desde tempu ita ukun, ita restaurasaun independénsia iha 2002 mai. Povu Failebo durante tinan 17 ona la asesu ba enerjia ahi eletrisidade. Komunidade sira uza eletrisidade, komunidade sira agora daudaun sira fasilita ba sira-nia oan sira hodi estuda, kalan uza de'it maka solar panel tanba ho komunidade balu ne'ebé maka iha kbiit sira hola solar panel ne'ebé maka bele atinje ida 50 ninian, balu ne'ebé maka kbiit la iha hola ida 25 dólar ninian. Balu la iha liu sira uza lamprinas atu sira-nia oan sira bele estuda. Ha'u rekomenda ba governu foun, liuhosi Ministériu Saúde, por ezemplu, hanesan ohin ita-nia maluk sira rekomenda tiha ona, maibé ida-ne'e ha'u rekomenda, liuliu ba iha governu foun, oitavu governu mai, tenke haree prioridade liu ba estrada, eletrisidade. Kona-ba proposta ne'ebé ha'u hato'o tiha ona durante mandatu liubá iha dia 19 de abril 2017 ninian iha Airai Imbalu mai tiha, maibé ha'u hakarak haforsa tan, haforsa tan ida agora daudaun ne'e, hakarak hato'o rekomendasaun ba governu, oitavu governu daudaun tenke realiza proposta ne'ebé maka iha EDTL ninian. Tanba durante ne'e, Airai sira-ne'e mai tiha, maibé servisu mak seidauk la'o. Suku Fahai-Lebo ho totál populasaun 1575 no xefe ida família 291 ne'ebé kompostu husi aldeia tolu. Almeida dos Santos, Lamberto da Silva, GMN. Ita-boot sira akompaña tiha ona informasaun importante husi semana ida-ne'e ninian. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali iha semana oin. Adeus.